Алдағы күндері солтүстік, орталық, шығыс өңірлерде күн суытады. Синоптиктердің болжамы бойынша кей жерлерде жаңбыр жауып, арты қарғаласуы мүмкін. Ауаның температурасы түнде 5 градусқа дейін төмендесе, күндіз 10-15 градус жылы болады. Сондай-ақ өзге аймақтарда да өткінші жаңбыр жауады деп күтілуде. Астана қаласы бойынша алдағы 3 тәулікте ауа райы жауын-шашынсыз. 26-27 сәуірде түнде 1-3 градус жылы, күндіз 12-14 градус жылы, 28 сәуірде 0-2 градус жылы, күндіз 10-12 градус жылы.